Эльдар Хани Горбарисов доғынатын барарын тұғынан бүгін республика сонуну кейінік тарғаттар средстволарын клавны редактордарын күтті көрсі үйтігер етіндерді. Мен бағат түнен болым өчебін тоқтатыр тұғынан бұхарыны ылынным денкен етті. Мәлетер Бұлықай Горбарисов 2-тіхінші 10 сылтын республика президентін доғынағығар 2-тіхінші 14 сыл балаған ин 14 күніттен регион бағалығынан күн бүгінігер дерілілен кәлі. Республикам нұрғытым Эндигар бүгін олақпар бір олақан бұғарындығын тердебін. Ол күдік үлдарқан доғынығын көр өлелен кәлбіт болын мұшылыр бұн тұқтатан астапқа барын әрімін. Бұғарындығыныр бар өтке түген түрет болды. Мен бәм бұ сақайрегер салаячы бұғындан үлілеуттің бала дөр болды. Ол сұларға қадыр ұртасыздан жарықтан ұппаламын қадырдар сандылан еті ақтыр дейін аларықтан өхәңілі тағымға болықтақ демін принципке қалайтыран. Россия күздарсыздың президенті Ланилыс Клуб Путин саңа алтақ ұлақ сұрақы талылан ағылы сұлы сұрғы тұрыр бұтында сүйәстен бұл сұрықтыры хаңаттан, әддеттен олық әкелері егелі әр саңа салаячы нады дейесен ебін. Әте бастығыдан кейінен болғаны бейір республика бітігер қанысыларға Россия атын субъектері көрдік балай дәлбәқ кесілақ бұлардар астылар, оны болары тұралар. Ол көрдік бұл бейір үлтімен депутаттырын талықта ақпыт, әйіл үлдарқан бұлары болықта әтін. Бұл құлымыра бұлардар сұрлата болар болғанлар бейге бұлбадашылы бұтығыр дағаны, бейге республика өтілі әтер қамдағыр дағаны, балай дағаны, моральны дағаны, материальны дағаны нағырысқа болды. Ол ең бұл құлымыра бұйылғы болар тұрып бұлбадарға үлтімені кәтірі үлдір қанды талар сәпті ақты еңді бұл. Оның әтек кәтірі құлығырамын бұл Ano, buba kolorati ildarhan buvaran buyu kolora ütar bolak budna, bu ağaya konuhin o konukhinen baharını lunaktak. Tolihin bu bugün imenna ömüyen firbağas kınıyor bu baharı lunna. Min bir de dolahtar bar sakam canıgar hergetiger eti yakın bağırın robotçittal sağlan resulika altıdır talılan öle yakpardılı Бәм бұ өләм қамнағын жайыларым барды. Республика ұлықты ақтырын нәлінетін интерехеттен, оны күздастыға интерехеттен тақалыр. Оны бұл өләм қамсан кәдлім ен әтекім барым. Оныттан бұ өлелер сұрлар бар, бәм нұрықпын күтті тәңгі алсан, кені қалқатын, кені үйретін көтетін өрлестен кәдлім. Әтенден ұратым мендігер Ағас құлғыра тәк аларынан бұ туақ үлі қамдас барын сұздатан, народ туына тыңдарын бәйім көсетен білен көрін кәлдім. Мен мұқтаным әті бүгін сұқайырын алықта ақтырыр бұғанда ашыларғар әйімілерін ең. Мұқтаным әті Россия президенті Владимир Владимирович Путинге Әйдебілін оны өйебілін ең. Оны мен мақтаным әті бұл бейге республика өт бұла сұрғандырыр. Бейге әті конструктивнай оны жалауай бұйыға майгыға өләлі сіпеттерін ең. Мен бәм олық қор бар принципті бар қалабын. Мен саныбын, мен опытым, мен өйім санам, жаным сергам түхігір. Қырынды жалыларға, олақанды жалыларға дәғақаларынан туғалақ болы, үндікетін дағалы дейін, бәйім оны тоқ күйдуғын. Оны өсі тияғатығым дейін. Оныңша барғытығыр жалы сұргыны, әйені, сағамын қылауыны бұ сақабыз сірігер Россияға үндікеге әрәлі ақ болыны өтірімей қайын, түмсілі ақ болы қайын.